Nyob zoo hnub tshiab os cov phooj ywg txhua leej txhua tus. Twb yog kuv xov tooj ces kuv hais lus tu tu tsis tshua hnov lus zoo no ces yog kuv thaij sab npawb koob lam no ces thiaj ib nyuag hnov, yog tias kuv thaij koob nab, kuv thaij koob nab kuv thaij rau kuv no ces nws tsis hnov lus, kuv hais tag los tsis hnov lus li ces ua tsaug nej cov nej pab pab mus caum kuv kawg thiab nej cov nej nyiam nyiam saib los thov kom nej pab mus caum thiab nej pab mus saib kuv. Ntshe ib ob lub hlis tom ntej no kuv tus YouTube phaj es kuv ho tau me ntsis nyiaj thiab khwv tau me ntsis no ces kuv mam mus yuav ib lub los tsom, yuav lub coj los thaij kom zoo tshaj no nej thiaj li pom niaj hnub thaij. Kuv lub no ces niaj hnub no ces thaij tsis zoo li ces twb tsis pom qab thaij tag nrho li, thaij los puv lwv los puv li ces nyuaj nyuaj kawg nkaus rau kuv li. Ces peb pes saib lawv thaij nam hauv tsev no, thaij niam yau thiab txiv lawv. Li yam ib kub peb yuav tuaj mus ntes niam yau na. Pw plawg ntiag no thaij nam xwb. Txiv mob mob ces txiv poj niam thiab txiv tus niam yau no ces cem txiv tag zog li os lawm. Nej cov tsis tau yuav niam yau txhob yuav thiab. Cov niag niam yau ces cem cem tau neeg li. Hauv li kuv thiaj tseem hais os, tij laug Xoo no kuj zoo nraug kawg li thiab. Ua kuv hais tso dag kom hluas tuaj. Tham cov hluas, cov hluas los tsam tsis hlub es thiaj li xum los yuav tus laus li koj. Kuv twb xav hais tias tham cov hluas, yuav cov hluas tsam cov hluas tsis hlub, thiaj li xum los yuav tus laus li koj. Kuv twb xav tias tham cov hluas, yuav cov hluas tsam cov hluas tsis hlub, kuv thiaj li nqa rau koj tseg. Kuv tu koj tag npaum no li, kuv twb tsis hais li cas na, es koj cov me nyuam qhuav tu koj li no xwb koj tiam sis hais lawm. Kuv twb xav hais tias, kuv twb xav hais tias tham cov hluas, yuav cov hluas los tsam cov hluas. Kuv yeej paub tias haib kuv thiaj tsis txiav. Nej txhob quaj na, neb ces neb quaj luaj. Ib ob peb. Yog kawg. Ib los hov los. Txhiv niam, niam yog tawm los xauj ces. Niam koj yog. Koj npaum no li kuv twb tsis hais, koj cov me nyuam nyuam qhuav tu koj li no xwb koj tseem sis hais lawm los? Kuv twb xav. Ib ob peb. Kuv tu tau koj npaum no li kuv twb tsis hais, koj cov me nyuam nyuam qhuav tu koj li no xwb koj twb hais lawm los? Koj tiam sis hais lawm los? Koj tiam sis hais lawm los? Twb xav hais tias tham cov hluas, yuav cov hluas los tsam tsis hlub thiab tsam txom nyem es thiaj li xum los yuav tus laus li koj. Txhob xav tawm koob los. Ib ob peb. Kuv tu tau koj npaum no hli kuv twb tsis hais, koj cov me nyuam nyuam qhuav tu koj li no xwb es koj tseem sis hais lawm los? Kuv twb xav hais tias tham tus hluas yuav tus hluas los tsam tsis hlub, tsam tsis hlub txom nyem thiaj li xum, kuv thiaj li xum los yuav tus laus li koj. Ib ob peb. Kuv tu koj tau npaum no hli kuv twb tsis hais, koj cov me nyuam nyuam qhuav tu koj li no xwb koj tseem sis hais lawm los? Kuv twb xav hais tias kuv yuav tus hluas, twb xav tias kuv tham. Ib ob peb. Yuav khwv tau rau kuv noj kuv haus thiaj li tsis txom nyem yuav hlub kuv. Thiaj li tsis txom nyem yuav hlub. Xav hais tias yuav tus laus li koj, kuv thiaj li xum los yuav tus laus li koj. Xav hais tias no, xav hais tias yuav khwv tau rau kuv noj thiaj li xum los yuav tus laus li koj, yuav khwv tau rau kuv noj kuv haus thiaj li xum los yuav tus laus li koj. Kuv xav hais tias, kuv xav hais tias thiaj li khwv tau rau kuv noj thiaj yuav tsis txom nyem hlub tau kuv. Qhov twg? Thiaj li xum los yuav tus laus li koj. Tsis xyaum ces tsis txawj li, khwv tau rau kuv noj kuv haus thiaj li yuav tsis txom nyem thiaj hlub tau kuv. Qhov twg tsam los muab rau kuv tu, niaj hnub pw thiaj tsis mus khwv tau ib qho nyiaj los rau kuv siv. Muab los pem no los xwb. Yog koj tuaj, koj tuaj ces ua li no kom peb yuav ci tod. Kuv pab xwb tau, pab kuv. Cov ntawd twb yog cov nkawd sib ceg xwb, qua qhov nkawd sib ceg ces peb twb tshwm plaws no. Pab, yuav yos qhov twg ces pab yos. Ib ob peb. Niam, txiv, neb puas nyob tsev los? Vaum Kub, nej tuaj los? Mog, nkawd phov nrad los. Nkawd neb maj mam qhuaj zam koj nkawd. Ib ob peb. Vaum Kub, nej tuaj los? Vaum Kub, los tsev no mas. Los, los tsev no. Ib ob peb. Vaum Kub, ua li cas neb tuaj ntawm tsev no xwb, nej yuav tuav rawv phom li koj, nej yuav tuaj mus dab tsi na? Nej yuav los nej tsum mus kom dhau koj no, es txawm kuv vij los no pom. Yog, yuav pom kuv, kuv tom ho nkawd no ces pom nkawd ib sab no tuaj rau nram kuv na. Ib pliag suav ib ob peb no ces neb mam maj mam. Ob tug nyob saum no ces ib tug nyob kiag no es pom kiag kis lub nrab tuaj mus twb li na. Kuv tuaj kiag niam txiv no ces neb los saum no, pom ib sab. Tab sis tuaj koj tsis tshua thwj mus koob es. Tuaj tsis thwj mus koob. Txiv pw pom koj taub hau xauj, ib ob peb. Vaum Kub, ua li cas nej tuaj ntawm tsev no xwb, nej yuav tuav rawv phom li koj es nej yuav tuaj mus dab tsi no? Tuaj pov tseg, tuaj pov tseg, tuaj pov tseg. Tsis pom los niam, tsuas pom ib kub ntawd. Tsuas paub hlawv, tsuas kom muaj ntes ntawd. Pom tsheb sawv los li. Pom tsheb sawv los. Thaum lawv coj mus tso tim no coj sib los nqa ib lwm lawm. Kuv xuab hais ntej los. Koj niam ntshai koj mas tias koj niam los muab kuv tsa sawv los soj. Ib ob peb. Koj niam, muab kuv tsa soj. Kuv tsa. Niam muaj siab rau txiv yawg. Koj niam, koj twb ntsia kiag nrad lawm. Ib ob peb. Koj niam, muab kuv tsa sawv. Ces tseem ua tsis muaj luag ntxhi rau kuv tsis muaj. Ib, ob, peb. Txog ntawm kuv tus mob ces kuv twb tos me ntsis los me ntxhais Nkauj Iab thiab Nkauj Zuag lawv mus khawb khawb tshuaj los rhaub rau kuv haus, kuv twb sawv los zaum tos lawm thiab os. Tsis khoom los tsis ua cas mas vauv, koj los ntshe tsis hais ib qho me lawm. Tsis khoom tuaj los tsis ua cas vauv, nyias nyias tsev ces nyias khwv khwv nyias kawg li. Ib, ob, peb. Hais txog ntawm kuv tus mob ces twb kheev me ntsis lawm thiab os. Me ntxhais Nkauj Iab thiab me ntxhais Nkauj Zuag lawv twb mus khawb khawb tshuaj los rhaub rau kuv haus, kuv twb sawv los zaum tau me ntsis lawm thiab os. Tsis khoom los tsis ua cas mas, nyias nyob nyias tsev nyias khwv khwv nyias li ces Tej zaum koj twb nyuaj nyuaj siab tsis txawj tag li thiab os. Tsis khoom tuaj los tsis tuav no ntxiv os. Ib ob peb. Tsis khoom tuaj los tsis ua cas mas, nyias nyob nyias tsev ces nyias yeej khwv khwv nyias. Koj los ntshe yeej muaj kev nyuaj siab txog koj lawm thiab os. Ces xob nkauj tag zog. Vauv Kuj, koj twb tsis tau teb kuv hais tias. Vauv Kuj, nej twb tsis tau teb kuv hais tias. Koj, Vauv Kuj, koj twb tsis tau teb rau kuv hais tias yog nej tuaj dab tsi. Vauv Kuj, koj twb tsis tau teb kuv hais tias yog nej tuaj dab tsi no ne. Nej cia li tuaj, nej cia li tuaj ntsej muag to kuv los yeej rab phom. Ces koj txiv wb kuj ceeb thiab ntshai thiab los as. Nej cia li tuaj dab vog. Nej cia li tuaj dab vog. Kuv mas los ntsia kuv sab tes no. Ntsia kuv sab tes. Vauv Kuj, koj twb tsis tau teb kuv hais tias nej tuaj dab tsi no ne. Nej tuaj dab vog li koj, leej twg rab phom, koj txiv wb kuj ceeb ntshai thiab los. Koj txiv wb kuj ceeb ntshai thiab hos. Koj txiv wb kuj ceeb ntshai thiab hos. Vauv Kuj, koj twb tsis tau teb hais tias nej tuaj dab tsi, nej tuaj dab vog ib leej twg rab phom li koj, koj txiv wb kuj ceeb ntshai thiab hos. Yog Vauv Kuj yeej no na. Txiv hais tag mas ha. Txiv, ib ob peb. Tsis khoom los tsis ua cas mas, nyias nyob nyias tsev ces nyias yeej khwv khwv nyias os. Koj los ntshe twb nyuaj nyuaj siab tsis txawj tag los. Koj los ntshe yeej muaj kev nyuaj siab txaus nkaus koj lawm thiab. Ib ob peb. Tsis khoom los tsis ua cas mas, nyias nyob nyias vaj nyias tsev nyias yeej khwv khwv nyias os. Koj los ntshe yeej muaj kev nyuaj siab txaus koj lawm thiab os. Vauv Kuj, koj twb tsis tau teb rau kuv hais tias nej tuaj ua dab tsi, ua li cas nej tuaj dab vog li koj ib leeg tuav ib rab phom, koj txiv wb kuj ceeb ntshai thiab los hos. Yus ua txhaum yus, wb kuj ceeb ntshai thiab hos. Txiv qhov, qhov tas xwb, niam tau qhov, nyob tom qhov choj los, ib ob. Vauv Kuj, koj tsis tau teb kuv rau kuv hais tias nej tuaj dab tsi no ne. Nej cia li tuaj dab vog ib leeg nqa rab phom ko, koj txiv kuj ceeb kuj ntshai thiab hos. Ib ob peb. Vauv Kuj, koj twb tsis tau teb rau kuv hais tias nej tuaj ua dab tsi no ne. Nej tuaj dab vog li koj ib leeg tuav ib rab phom, koj txiv wb kuj ceeb ntshai thiab hos. Thaum lub tshav yaj tsis laib no. Lub yam yus nqa tag mus noj tej hnub no. Ua. Ua nkauj ua nraug dab tsis tau. Kuv thaij kev xav tuaj xav thaum tus nkawd xav kuv hais na. Es thaij ntag. Niam xav niam, xav nkawd thiaj paub ntxias no. Txiv paub ntxias kom pom xav xub pwg txoj. Koj kuj saib txog kuv. Yuav tuaj nrog kuv tham es kuv muaj dab tsi nej ho yuav nrog kuv tham no? Koj twb txawj. Kuv piav qhov me ces koj rau kuv xav ces wb sau. Ib pliag, ib pliag. Yam kuv piav, yus piav kiag qhov ntsiab ntawd koj ces koj mam sau. Qhov yam li lawv cov nkauj ntawd lawv hais tsis sau kiag qhov ntawd qhov ntawd. Hais cas no? Kuv nyob kuv ib hnub no, kuv twb tau teeb meem dab tsi. Nej tuaj nrog kuv tham, kuv twb tsis tau dab tsi, nej tuaj nrog kuv tham tau li cas no? Nej tuaj nrog kuv tham. Ha, nej tuaj nrog kuv tham, kuv twb tsis tau dab tsi, nej tuaj nrog kuv tham dab tsi no? Ha, nej tuaj nrog kuv tham. Kuv twb tsis tau dab tsi, nej tuaj nrog kuv tham dab tsi no? Kuv nyob kuv ib hnub kuv twb tsis tau mus qhov twg, tsis tau tsim teeb meem, kuv twb tsis tau tsim teeb meem, ntshe nej nkag siab yuam kev lawm xwb. Kuv nyob kuv ib hnub twb tsis tau mus qhov twg, tsis tau tsim teeb meem dab tsi li, ntshe nej nkag siab yuam kev xwb. Ib ob. Koj mas koj tsis poob koj nyob thaj mab dav. Peb. Ib, nyob pem no, nyob pem no. Ib ob peb. Ha, nej tuaj nrog kuv tham, kuv twb tsis tau dab tsi, nej tuaj nrog kuv tham dab tsi no? Kuv nyob kuv ib hnub no. Ha, nej tuaj nrog kuv tham, kuv twb tsis tau dab tsi, nej tuaj nrog kuv tham dab tsi no? Ha, kuv twb tsis tau dab tsi, nej tuaj nrog kuv tham dab tsi no? Ha, nej tuaj nrog kuv tham, kuv twb tsis tau dab tsi, nej tuaj nrog kuv tham dab tsi no? Ha, kuv twb tsis tau dab tsi, nej tuaj nrog kuv tham. Ha, nej tuaj nrog kuv tham, kuv twb tsis tau ua dab tsi, nej tuaj nrog kuv tham dab tsi no? Ha, kuv twb tsis tau dab tsi, nej ho tuaj nrog kuv tham ua dab tsi no? Kuv nyob kuv ib hnub. Ha, nej tuaj nrog kuv tham. Ha, nej tuaj nrog kuv tham, kuv twb tsis tau ua dab tsi, nej tuaj nrog kuv tham ua dab tsi no? Kuv nyob kuv ib hnub, kuv twb tsis tau mus qhov twg, tsis teeb meem qhov twg. Kuv nyob kuv ib hnub, kuv twb tsis tau tawm mus qhov twg, tsis tau tsim teeb meem dab tsi li, ntshe nej nkag siab yuam kev lawm xwb. Kuv nyob kuv ib hnub, kuv twb tsis tau tawm mus qhov twg, twb tsis tau tsim teeb meem qhov twg li, ntshe nej nkag siab yuam kev lawm xwb. Ib ob peb. Ha, nej yuav tuaj nrog kuv tham, kuv twb tsis tau dab tsi, nej yuav tuaj nrog kuv tham dab tsi no? Kuv nyob kuv ib hnub, kuv twb tsis tau mus qhov twg, tsis tau tsim teeb meem, ntshe nej nkag siab yuam kev lawm xwb os. Ha no. Tau pem thaij pob tom rau nraj los. Kuv tus me maiv tau. Tau koj pem thaij tom koj thaij cas, koj nqa xab nyooj rau niam los? Los, tej zaum tau nqa xab nyooj rau niam tais. Koj nqa mus niam tais neb tham cas? Dag luaj. Tsis tau nyiam dua paub thaij. Thiab los? Twb tsis tau kov koob thaij. Koj tsis xav nyob rau koob los? Koj luag ntxhi thaij dej duab nyuam. Ib ob peb. Ib ob peb. Ua siab txias tso niam, koj yeej tsis tau ua txhaum los mas, tiam sis tus neeg uas ua txhaum tsim teeb meem ntawd koj yeej paub nws zoo, es peb sawv daws thiaj li tuaj nug koj. Ces niam thiab txiv nkawd ntsej muag tsob quav tag. Seb nej ntsej muag tsob quav cas. Nqa quav los txiv yuav tsob quav. Nqa quav los, nqa quav los niam yau yuav tsob quav. Txhob nqa khub mas nqa los na, tsis tau. Tsis tau. Kuv qhia niam txiv hais lus. Ua ntsej muag tsob quav thiab. Tsob quav thiab. Poob siab los ceeb tej ntawd. Ua qhov muag yog los yam pas tas koj rau txiv koj tsis chim tab sis koj. Tsis khwv. Niam koj lub ntsej muag tsis khwv. Neb ntsia kuv, kuv zoo nraug ntsia neb tsis kab ntsia, neb tsis tau ntsia. Kuv zoo nraug ntsia neb tsis xav ntsia los neb tsis tau ua ntsia. Ntsia kiag kuv. Ntsia ntag. Ntsia kiag kuv. Neb ntsia kiag kuv ntej mam li mus li lawm. Ntsia kiag thaum twg ces koj lub siab poog poog poog. Neb kuv mas tsis ntsia neb, kuv zoo nraug tsis xav cas. Ib ob peb. Txhob txias ntes mas xav tham. Pab yim xiam hlwb. Ib ob peb. Txiv Vaj, ua ntej kuv yuav hais cov lus no, koj tus ua txiv los tsis txhob xav li cas nawb. Twb yog Ntxawm Raug tus txiv neej ntawd ua phem yuav muab tus pov tseg, es kuv peb thiaj li tuaj nug thiab, kuv peb thiaj li tuaj nrhiav thiab tuaj nug niam pem tsev no xwb. Ib ob peb. Txiv Vaj, ua ntej kuv yuav hais cov lus no, koj tus ua txiv los koj tsis txhob xav li cas thiab nawb. Twb yog Ntxawm raug tus txiv neej ntawd ua phem yuav muab tua pov tseg, es kuv thiab Choj peb thiaj li tuaj nrhiav txog pem tsev no thiab tuaj nug niam xwb. Tau txiv qhov. Hais tau mas tub, kuv yeej tsis xav li cas li os. Seb kuv poj niam ho paub dab tsi los nws mam li qhia rau nej os. Koj tus poj niam raug neeg ua phem kuv yuav ua cas paub na? Nyob nyob nej cia li tuaj nug kuv txom txom li koj. Tas los. Yuav kom peb thaij seb mas yuav tsum kom ob peb vib. Choj, koj hais. Kuv hais cas? Kuv hais. Kuv hais tag kuv hais. Choj, xav lub cov no. Twb hais laus hais txiv nkawd. Txiv, nyob zoo niam thiab txiv. Kuv tias nyob zoo niam thiab txiv. Txiv, koj zoo cas xwb? Ob peb hnub ib kuv niam tuaj, kuv niam hais tias koj mob mob koj sawv tsis tau. Koj mob koj sawv tsis tau, tsam no koj zoo me ntsis lawm pob? Tus txiv neej uas peb nug no, peb yeej paub hais tias koj yeej paub nws kawg. Niam tais, peb xav paub hais tias, peb yeej paub tias koj paub nws kawg, peb thiaj tuaj nug koj. Ib ob peb. Niam, tus txiv neej uas peb hais no, peb yeej paub hais tias koj yeej paub nws kawg, peb thiaj li tuaj nug koj. Niam tais, peb xav paub hais tias tus txiv neej lub npe hu Xoo no, nws tuaj peb. Ib ob peb. Kuv tsis paub ua li cas nej ho xav tias. Poob siab zog ua hlwb hlwb zoo li yus thaub kiag qab no yus. Koj tus nrau Xoo. Kuv tsis paub. Ua li cas nej thiaj xav tias kuv paub no? Txhob ua las voos no hais nyob tus tus no. Ib ob peb. Peb. Peb ntxiv lub xub nrov. Ib ob peb. Kuv tsis paub, ua li cas nej ho xav hais tias kuv paub no? Txiv tsis ze muag li. Txiv thaij duab. Li las ntawm txiv. Txiv ces ua, txiv tsis ze muag txiv. Txiv, koj tus poj niam twb los koj yuav tsum poob siab tawv. Kuv yog lawm, ntej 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 lawm, poob siab na. Tuaj pov tseg, tuaj pov tseg. Muab nws tua pov tseg, tua pov tseg, hlais kiag, hlais kiag. Yog nej ntim tes tau Xoo. Yog hais tias nej ntes thaum Xoo tseem nyob saum kuv plab ces kuv laab no. Yog tias nej mus ntes tau Xoo, hlais kiag phom pov tseg, ntes tau niam yau, muab nws lub dab dawj kiag pov tseg. Muab pes tsawg lub taub ntoos, muab tshum kom poob tag nrho. Ua li cas nkauj zog tsis ntes kiag. Kuv tab tom xav lus. Xoo tsis yog neeg nyob peb zos no, Xoo yog neeg nyob txawv zos tuaj. Thiab yog koj tus hluas nraug, neb tuaj nws thiaj tuaj, ib qho los koj yog tus paub nws. Ib ob peb. Niam, tau peb ho xav tias koj yuav tsum paub xwb los, vim tus hluas nraug ntawd yog tus hnub ib Kab Zuag pom neb nyob ua ke pem kaum hav, thiab nws los tseem yog tus hluas nraug uas hnub ib niam laus Nkauj Iab pom neb nyob ua ke tim qab ntoo. Tam sim no, tam no ces ua tau su los ces ntshe puas tas paj zaub mus yuav. Kuv xav tias koj tag kua txob koj kheej na. Koj tsis tsis kua txob. Los cov no cog noj poob os. Noj mov tias puas tau ne Choj? Tau. Yeej tau kawg mas, maj mam maj mam yeej tsis muaj neeg noj. Maj mam. Koj xav tias noj mov tias tsis tau no puas yog? Vauv Kub kiag. Tsis pom rab phom tiag. Niam muab kom vau kiag niam. Ib ob peb. Tub, Vauv Kub. No xwb, yog tub ces. Koj nyob kiag tom no. Vauv Kub no, Vauv Kub no, tub no. Tsis paub hais tias Paj Zaub thiab Xoo nkawd twb sib paub thaum twg thiab nkawd ho ua nkauj ua nraug tau li cas. Txiv, teeb meem ces yog li no, tsis paub hais tias Paj Zaub thiab Xoo nkawd twb sib paub thaum twg thiab nkawd ho yog nkauj yog nraug thaum twg los lawm, peb sawv daws los kuj tsis paub thiab. Paj Zaub los yog neeg muaj txiv thiab yog ib tug ntxhais ntawm kuv lawm thiab. Ntxawm mus nram teb, Ntxawm pom Paj Zaub thiab Xoo nkawd sib tuav tes rawv los mus, Ntxawm poob siab hais tias ua li cas Paj Zaub twb muaj txiv lawm tseem nrog Xoo tuav tes rawv li ntawd. Ntxawm thiaj li caum Xoo thiab Paj Zaub ntawm nkawd qab mus txog, ua li cas nkawd ho mus hle khaub ncaws tag, yuav ua plees ua yi. Ntxawm los tsis nco qab saib thiab, nkawd thiaj li tau pom Ntxawm. Nkawd thiaj li ob leeg caum Ntxawm yuav muab Ntxawm tua, txhawm rau qhov kom tsis txhob los qhia tau rau peb sawv daws. Thaum nkawd txhom tau Ntxawm ntawd ces Xoo muab kuv poj niam los yog Ntxawm Thaum nkawd txhom tau Ntxawm ntawd, Xoo tau muab Ntxawm ntaus sab heev li, es peb thiaj li tuaj pem tsev no tuaj nug niam xwb. Ha, vauv, Yooj Yim, yog li ntawd Paj Zaub txawm siv nrog Xoo mus ua plees ua yi thaum twg lawm no? Niam, koj mob siab niam, koj tus hluas nraug twb mus tham lawv tus, koj tsis mob siab li. Mob siab. Niam, koj tsum no. Ib ob peb, thaum koj hnov yim hais kiag ntawd yim koj twb npau taws voo chim siab. Ib ob peb. Ha, vauv, Yooj Yim, yog li ntawd Paj Zaub txawm siv nrog Xoo mus ua plees ua yi thaum twg lawm no? Kuv tseem mob siab tshaj niam yau. Txiv ua pa hlob pa yau. Tus Xoo no, rau koj poj niam tsis txaus, tseem rau Paj Zaub no, tseem rau koj poj niam Yooj Yim. Txiv hais kuj txiv, nws hais tag kis no xwb no. Txiv, txiv, tag kis no xwb. Niam mob siab tiag niam na. Ib ob peb. Txiv, nyuam qhuav yog tag kis no xwb os. Xoo thiab Paj Zaub nkawd mus sib ntsib tim cov hav ntoo tim cov poob lub qus, es nkawd mus ua plees ua yi ua ke tiag. Ces niam ces los tuag. Nrhiav niam, kom koj sab nrhiav sab. Ib ob peb. Txiv, paub tias niam chim heev, txiv tseem yees yees tag. Ua siab txias txias thiab paub qhov tseeb. Yog tias nws tsis muaj txheeb ze, nws yuav nyob no li cas no? Nws yuav tsum muaj chaw so hauv no. Koj twb paub nws qhov chaw nyob, lawv twb qhia rau cov me nyuam no mas, nws twb ua khoom npaum li no. yog koj tseem npog thiab koj muaj lub txim kho hov. Koj txiv, kuv tias kuv tsis paub. Nws thiab kuv wb tsis tau sib tham zoo. Tias kuv tsis paub, kuv twb tias kuv tsis paub no ne, nws thiab kuv wb Tus muab tsis tau ntawm tes. Ib ob peb. Nws thiab kuv wb tsis tau sib tham zoo, nej tsuas lam iab liam, nej tsuas lam iab liam lam dag, nej twb muab tsis tau ntawm tes. Kuv tawm ces thiaj pom kuv ntsib mas. Nws yuav hais tau, nws yuav tau. Ib ob peb. Koj txiv, kuv yeej tsis paub tiag li. Xoo tuaj nyob pem no los Xoo twb tsis muaj kwv muaj tij yuav mus so hauv lawv. Nws tsuas nyob liaj, nws tsuas nyob tsev teb tsev, nws tsuas nyob tsev liaj tsev teb xwb, tsis paub tias nws nyob tsev twg tiag. Ib ob peb. Koj niam, koj tseem Thaum ntawd tuaj txhav. Neeg tshiab mas, yog neeg tshiab tuaj mas kuv tsis laib lus. Koj li, txiv koj li, kuv li. Koj niam, koj yuav mus dab tsi? Tsis hnov lus li. Koj tsis nrov li, tij kub noj, tij kub muaj lub noob nkaus. Cov noob txiv duaj ntawd. Lawv twb ci ib nab mus ib nab 80 qhav, ib xees 80 qhav. Kuv tuaj nyob no ces kuv hnav ris lus, hnav ris lus kuv tsis muaj kas hnav ris ntev ces kuv tuaj li li. Li li kab ces kuv hnav ris lus nkaus. Ib ob peb. Qhov kuv ib zaug tag ib zaug dua, kuv yeej cia siab ntsoov hais tias Ib ob peb. Qhov kuv ib zaug tag ib zaug dua, kuv yuav tsum txhom kom tau xwb xwb. Ib ob peb. Qhov kuv ib zaug tag ib zaug dua, Ib ob peb. Raug kub siab rau li. Yog koj mus kev zoo koj hnav pas. Mob xwb. Ua kiag sab tug tau. Ab yim, ua kiag tag mas niam tib hnyav niam hnyav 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 hnyav. Saib kuv tus tij laug ua. Sawv daws ntaus. Txhob niam thawb qhov koj ntsia qab tshaib ces tsis li no. Ib ob peb. Ib ob peb. Ib ob peb. Ub, tsuas yog ntev yog phuaj tsis laib muaj sib txoos. Ib ob peb. Thaum koj mus nyob lawm qhov xov. Lawv ua tiag mas. zoo ua li cas koj thiab khaws loj li. Koj zov kuv niam txhua tuag los cas koj tseem kam nrog nws sib daj sib deev thiab. Yog kuv tau ntsib koj kuv tsis thiaj tau koj thiab koj li mas yau. Hais thauj cov nyuam yaus ob xyoos. Mus siab rau ib xaus. Tig tau. Ib ob. Ib ob peb. Sib tuav tes sib tham tim hav zoov no. Pom neb sib tuav tes sib tham tim hav zoov, kuv yeej xav lawm hais tias neb sib tham yeej yog lawm tiag los pob. Cas koj thiaj saib tsis taus kuv, koj thiaj li dag kuv. Ib ob peb. Qhov no ib kuv pom. Sib tham sib tuav tes los laib mas sib tuav tes sib. Qhov no ib kuv pom neb sib tuav tes sib tham tim hav zoov, kuv yeej xav lawm hais tias neb sib tham yog tiag los pob. Koj thiaj li dag kuv. Ntsis qos ntoo los ces twb lig lig tag zog li lawm. Ob ces npe tsis qos ntoo tag zog lawm. Lawm, tam no ces twb yuav tsaus ntuj li os. Hnub twb nyob puag tim npug ntuj no xwb, twb koob lawm. Ces lawv tsis qos ntoo tag zog. Lawm, peb ces los mus sib ntsib no xwb os, kaj ntug peb ua dab tsi los. Kuv mam li tsom tsom yus yog rau nej saib, nej thiaj li pom tias tag kis peb mus ua dab tsi rau dab tsi los yog peb rov qab thaij nam movie ua li qub xwb os. Tab no ces los mus nrhiav ntsis qos ntoo tag zog, ib pliag coj mus rau peb. Muab coj mus hau tsuag no ces qab qab kawg nkaus li. Es xov swb khaub ris thiab, swb khaub ris thiab. Ua li ntawd los mas. Cov no ntshe twb loj kawg li. Phooj ywg, peb sib ntsib li xwb. Bye. Kuv tso tas ces kuv hais lus tsis hnov, kuv tau kawm txog tom no xwb, nej txhob xav cas na.